Arni arve kapherere inut abangpi. Amen Dimi Timungpi. Ningkan 21 Hanparvo kachojor pen ahem arit kachelana. Karbi Anglong Dongmukak ahithi along ningkan 21 Hanparvo kachojor aning keding abangpi. Pirthe athak ning kehang lapen kemang-e dolo pulo tangte keklem ke-un-e asai ave. Labangso alamthe ahok arje Dimi Timungpi ta inut abangpi lo. Ningkan 21 aphrangsi ka-throk kep vet pen Hanparvo kachojor asai kachopangni. Alangli ningkan 20 Hanparvo kachojor pen hem rit lapen osomar aphan kachelana ko-an akesung akeduk dopo madu chinine. An kesung katora apor ahut ta alangli kangnek hing pensi arni pabat pon-iklo. Non alangli Hanparvo kachojor pen asomar aphan ta BA, MA angdeng an pa-unlo lapen Assam Type ahem ihum ta chingki longlo. Kene neli ke bepar choklem ke kene lo, 60 toka vet pensi sami nangso apuja festival arni han kechovan, musi kechovan, hapsun kechovan, so arni thengno langdun kechovan, so arni ta sini ke chingthur-iklo. Ke, harus leme. Non puang pen ta laso arni pen ma chingthur chet chet, chingthur chet chet lo. Neli somar atum aphan anta school paporhidunlo, pacharlidunlo, ke non an ke mun ta dolo, tuition ta dolo, ta ansi chepangreng bom. Hem iri ta adha chikimlo, adha dolang.